Мордовиясо ушодызе эсь важодеманть «Эряк, тиринь келем» регионъютконь этнокультурной эйдень лагересь. Сон панжинзе эсензэ кенкшензэ Россиянь эрьва ёндонь эйкакштнень туртов. Састь 80-де седе ламо цёрынеть ды тейтернеть 8 иестэ саезь 97-гес. Сынст ютксо казнень саицят, призёрт регионъютконь мокшонь, эрзянь, татаронь кельтнень коряс олимпиадатнесэ. Те лагерентень сакшныть эйкакштне аволь ансяк васенцеде, улить сеть, конат сакшныть уже ламо разт. Те, если республикань саемс, те Лукашенко Дарья Рузаевский районсто. Сон ульнесь изницякс межрегиональной олимпиадань мокшань келень. И ульнесь тона иестэнть, и те иестэнтькак паро мельсэ сась лагерентень. Истя жо ёвтасынек Карабанова Ленизань Кривозерьевский школасто, кона ульнесь изницякс республиканский татар келень олимпиадасо. Истя жо тусь призовой тарка международной олимпиадасто, Казань ошсто. И те иестэнть сась те лагерев. А регионсто улить истят эйкакшт, конат сыть уже колмоцеде. Юлия Демяшкина вейке сетнень ютксто, кие Сивинь лагерьсэнть ютавтызе малав весе вишкапингензэ. Течи сон тесэ вожатой. Ды нама, кенерсь марямс явоманть оймсицянть ды вожатоенть ютксо. Ну, зярдо тон оймсят, тесэ седе ламо ули свободной шка, но зярдо вожатый, тесэ ламо ответственность, так что эряви важодеме эйкакштнень марто. Но те пек мельспаро монень, что мон тезэнь сакшнан свал. Тесэ уже весе истямо родной, весе истямо тиринь. Лагеренть важодеманть перть 210 иестэ саезь. Сонзэ пелькстыцякс ульнесть тёжадо ламо эйкакшт Россиянь эрьва кодамо регионсто. Апак вано сень лангс эйкакштне пуромсть вейс эрьва кодамо раськень этнолагерьсэ эрить ояксчисэ, оймень лембечисэ ды седейшкава. Монень пек тесэ вечкеви, мон пек кенярдан, тесэ пек ламо монь ялгам, минь весе налксетянок, мик пек вадрят вожатоенок. Монь тесэ вечкеви, тесэ кортамс можна эсеть кельсэ, апак визде ды весе ялгат ламо, уже конатнень уже мон содасынь. Сменань кувалт этнолагерьсэ кармить ютавтовомо келей программа. Тонавтыцятне ды языковедтнэ эрьва чи ютавтыть мастер-класст эсензэ раськень тиринь кельтнень, историянь ды культурань кувалма. Анокстасть экскурсият Темникова ошс ды Сыре Теризморгас. Истя жо этнокультурной лагерьс сыть инжекс содавикс сёрмадыцятне, поэттнэ, учёнойтне ды артыцятне. Вожатойтне ды тонавтыцятне алтыть, путсызь весе виест сень кис, те кизэсь этнолагерьсэ карми а стувтовикс. Ней жо эйкакштне содавтыть инжетнень ды оятнень эсест шкинемаст марто. Вадрякс маряви монень тиринь модась, тесэ весе малавикс виресь, виресь, паксясь, шождасто коштось, тесэ лексеви, тантей чинезэ тонеть маряви, шождасто коштось. Левжи велень Пайгоня тидинь фольклорной ансамбль ти 20 киза. Шабатненень ёмласто содсесазь мокшэрзянь фольклор ды невтнесазь творчестваст сценанть лангсо. Морасть киштсть. Те ансамблясонть кельговиксэль кодамо концертсэ и пелькстамосо. Тенень пингстэ од артисттнэ кода и сембе тонавтницятне ваймехть. Истя паро ледстямс, мейсэ пешкедсть сынь покодема кизэстэ. Те фольклорсо машты ламо колмоце составось, те чинайсась конанс, те колмоце составоньке. Кавто составоньке, минь ламо ушодыме стакасто. Се время теньсек национальная политикась ну, ушодкшнось, ансяк ушодкшнось, и миньге всем башарькодемась, наверное, мы зярдо минь лисинеме шабатне лисинсть мокшонь костюмсо, шабатне морасть мокшонь морот, а всем бы не шарькодевсь. Но теперь морсь, и если те ладс тев, наверное, марязь и тушындыме всем бы мельс, и сейчас казнь ламо грамотаса. Шабатне эрь кодамо кизэсэть. Марсинь пуроптызень мокшонь морот и кельгемась. Марстень вийсэ атянь бабань койстэ фольклорстнэнь вельмевтемасна. Ансамблясо шабанятне а всембе мокшот. Кепедьксэнзэ инёмланесь цёрынесь Максим Маркин. Сон васенце кизэсь ютксост. Цёрынесь руз, но сон все равно мельс кортамс мокшокс и морсемс минь ансамблясонок. Каждый еще хочет то, что сохранить эсь келензэ, традициянзо. Но те паро то, что кельте традициять вастьсак и кельгсак. Пайгоня ансамблянть ветицясь Ольга Санаева. Видентясь, киньге сон вихцав кошересы. Итнень отюмельсно пуромкшнемс Марс и соцем сядангальде моротнень, койхнень обуцятнень. Тейсть кепедьксэкс Левжи велень Арулихтибря народный фольклорный ансамбльсь. Косо морсить тядясна. Тенень сынь поладсызь морамонь тевть, штобу Левжи велесэ седе ламос гайгель мокшонь морось. Ванстовольть мазый шапни-панартнэ. Те ансамбльсэ мон морсян, ну, вете кизэть, коллектив дружный, сплоченный, минь всем получается. Спасибо Ольга Владимировне, спасибо Николаю Ильиченде, то, что тонавтнесамизь, кадсамизь вестевак и мезть, тявты минь всем получается ладс. Эсь маштомачист морамонть коряс ансамблясь невтнесь ансяк минь республикасонок, а тявты жо лия регионсо оцю ошсо. Кепедьксэнзэ тядя савсь молемс Сочи салют талантов лем ало пелькстамос. Косо удалась солавтомс жюринть седеензэ и сявамс васенце васт народное пение лемть сявоманкса. Мокшэрзянь культурась кельговсь. Содавсь минсенек и омбо масторсо. А сядынго мазысто неяви, кода сон невтнесазь шабатне. И кие содасы, ютазь пинге ине итне тевтнень поладсызь сынсь шабасна. Лежи ситне, лежи ситне, лежи ситне, лежи ситне. Рашто куду молить, рашто куду молить, рашто куду молить, рашто куду молить. Рашто куца Русия, Русия не мора, рашто куца Русия, Русия не мора. Отяжбуе, Атяшева веле. Аволь пек неявикс таркасо кудыне, сэрей чувтотнень экшсэ. Эзем лангсо минек васты Катя баба. Екатерина Хуторова эрясь мельстуиця эрямо. Савсь вастовомс апаро кенярдома марто, валомс зярыя сельведть ды седейшкава ракамс. Ды весементь лангс апак вано Катя баба а нусмакали, ды сеедьстэ кедезэнзэ сайни вечкевикс седямопелензэ. Косо чачить касыть, бабай? А? Косо чачить? Тесэ Отяжелесэ. Отяжелесэ. Ну, косо мон содаса, косо шачи. Аволь тесэ те порядкасость. Те мон Сахалинстэ сынь мейле строинек. Эх, монь а ёвтневить, монь бу газетс а кельгевельть. Кода пароходсо мон муинь эйкакш марто семимесячной саинь тестэ. А мейс саить? Мирдем саимим, айда мери по вербовке, по переселении Сахалинов. Ну вот ардынек тосо Владивостокс. Мейле весе минек тенимизь пароходс. Бабай, а ёвтника, войнань шкань тон помнясак? Войнась монь няро сисемшка или кавксо ульнесь. Коли мон няро вашо пеке кандынь, няро тикшеть лопат раздинь, ярсынь. Вирев молян лопат дёркаян, кудосо каштосо костясынь, томбасынь. Авам чукорот пани, чукоротне понгавты шкап удало, истя галанка удало. Кавто-колмо чить суксить, а ярстану суксовсто. А ёвтневи, дочка, мон если ёвтневлинь, мон лиясто вень пачк думан, как счетчик прям. Чаравтсынь, чаравтсынь весе. Весе седикельцэнзетнень помну, а неень вана не помну. Неень вана од ломатнень аздасыньдяк. И аздан, кода сынь мезе теить. Мон эно монсь роботынь, нарс роботынь. А косо роботыть? Сельхозтехникасо вагот, кшныть, металлт, тракторонь весе чарыть, а ёвтневить. Кода ёвтамс эти лодка диван. Грузчиком. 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 Бабай, а кода войнась прядовсь? Войнась кода прядовсь? Тон вана марик ведь, войнась прядовсь. Да, маринек, а кода кармась шабрамок авась, караул пижни лайши. Караул, Катя патяй, мейсь авардят, мейсь лайшат. Войнась сась, а кода война те не соображаю, кода война. Я те собойка мирдензэ акысе капшчизь саизь. Пурнызь няронь моньдяк тетянь кода саизь тетянь. Ну, то ошто вейке Отяжелень ламонест ульнесть. А тонь братот, сестрат ульнесть? Коли сисем авань эйкакшонзо ульнесть. Братом чавовсь, офицер ульнесь, саймеде икеле тенизь Саранскойсэ 6 месяцев тонавтызь. Чалмань конёзэ а косто кирдян эснэнзэ никак. Бабай, а зярдо прядовсь войнась, седе мейле кодамо эрямось ульнесь? Тоже передяк стака ульнесь. Тоже трудно. Тенге трудно ульнесь уштумась. Салазкинесэ молят тенев верьгиз ламо ульнесть. Мольдянок, а маронок киска, киска смерть верьгизэсь кундавлизе, сэвивлизе. Кискась минек бокас салазкесэ колмонек минь патят-авакс вейке братом, кавто сёстран. Писксэ устанок мон врачтень мерян 29 годонь. Миша, тон писксэ слабой, седе тяни уск. Тон минек лангс иля ардо, тон минь ван кода усктанок. Пек усктанок, а вачкатанок ламо теланек базарной, истят базаров ост пенге миемс ускить. Минь истямо оз вачкатанок, ды свистясынек, кода капазелень горастось нолдасынек лангозонзо ойситянок. И пильценек роди бокав, истя нежелитянок, бокав кисте стилязо туе салазкесь. Пек стоминек, эх и пек стоминек. Кода-то помням, мон левень пачк ускандарган. Вень пачк кувать а матедеван. И весе помну. Бабай, тон вечкат морот морамо? Кие тонавтындеть морамо? Вечкан. Мон аволь ськамон, мон записесэсть колмонек старинной морот кувакат, припевть, кодат подгорнойть весе. Бабай, а вейкешка моро морат? Рангстат? Кодамо моран? Кодамо вана мельсэть ули? Эрзянь содат? А? Эрзякс содат? Эрзякс? Эль рузкс давайте. Кодамо содатадо? Мон серьгедиван уставаса мейле туи матом туи остаткасо. Истя так морат? Всякой, потому что свадьба гулянка пела гуля сестэ ведь вечер пурнылиник. Вы не вейтесь, русые кудри. Мон сейчас хрипучий. Бабай вайгелеть. Над моей больной головой вы не вейтесь, русые кудри. Над моею больной головой. Люба, дай тон так будем. Я сегодня больна и бессильна, Не то сердце пылало огня. Я сегодня больна и бессильна, Не то сердце пылало огня. Косто тон тонадыть морамо, кие тонавтынзеть? Ашай тяздан. Ой, Семеновна, крыльця лангсо зась, а мезень теймеде, юбканзо пачк познась. Трай-ляй-ля-ля-ляй-ляй-ля-ля, а мезень теймеде, юбканзо пачк познась. Вот она смешной. Бабай ракавтымик. Вот уже нее сурондак понгить сурнат не Но марясак шумозо кодамо берянь. А мазы мотивезэ уже не получается. А кие тонавтынзеть? А мы сейчас вот после войны весь балайка сумасшедший. А кишеме очередь стояла. Дайте очередь. Ой, какая я была, лёдка вода плыла, а не я стоя за лёдочкой знакомая была. Опа! Голосочек мой тупой, я сама люблю такой. Не за голос мылка любит, за характер боевой. Бабай, а тонь вана те мень мешокке. Те мезе? Не, ну вот он, не конат вот, мезе кудосонзо неприятность, сурксозо, сергензо, крестозо, золотою. Прыть, медан муи ведь, кудосо. Крестось ковда кезду кезюмак. Или сурксот, мусак, год юти. Я муешь. Эзь, мейле тундо сась пандян чупономо кармась, пандян чупономо цепочкась крестных, мезник муизи. А те, те ногот на тоня ватёшню кадовсть или те тончить уж? Да не тенет, слива не одрышкат. А кода кайши маисыст? Вана мон час ёвтаса мон чинтеням, зыяну. Уже бойка все деловный теперь, 41 штука. Вейке кавто, колму. Виде, не ленгемень вейке. Да? Да. Весе тескеть, 41 эревить. Мезе лангс каявтат, нашу чего? Кода карманаря моседе тов? Да. Алкуксонь каршо валонь талновтыця кевкстематнень лангс муеманть кис, но годнэнь эрявить каемс колмоксть. Ансяк салаваксчись те тевсэнть монень кадовсь апак панжо. Зярыя шкань перть учозь, аламодо талнозь, Катя баба кортазевсь. Так, казенный рукам полной. Сердце спокойное число. Кедетяк пешксе прась. Общем, тонеть вадрят прасть. А беря не могу ёвтамс. Весе вадрят прасть. Бабай, спасибо тонеть покш те вастомань кис. Шумбрачи тонеть. Дай Бог доброго здоровья, много лета тенк.